Ecclesiastes bung 12. Upat hun leh sih hun. Na tuailai nite in nang hon siampa theigige in. Ni hoihloute a hong tun ua, kumte a hong nai ua, amaute ah kipahna ka nei kei na chih hun a hong tun nailouh laiin, ni hiam khovak leh kha leh aksite hihmial a a om a, meipite vuah zuk khit a, a kik nawn ma un, inngakte a kivuan ua, mihatte a hong kun ua, a tawmtak ziak ua ansute a khawl ua, tolet a dakkhette hihmial a a om ua, kongzing a kongkhakte khak a hih nailouh lai un, an sukging a ngaihlouh a, vasa aw a mi a thoh a, tumging theih tanute tengteng sukniam a a om nailouh lai un, ahi, tungsang a om a kihta ding ua, a lampi ah launa a om ding. Vaisuak lusing a pak lun ding a, huan khaukhop tung gikna ahi dia. Lingmin thuk a zuau ding, mihing a in sau a pai a, sun mite kongzing kim a a pai ziak un, dangka khau kiphel a, dangka engnou bem suktap a a om a, tuibel tuikhuk a hihkek a a om a, tuibem a kangtalai khe hihtan a a om nailouh laiin, huan a om bangin leivui lei ah a kik nawn a, kha bel a pepa Pathian kiangah a kik hi. Bangmahloute bangmahlou, thugen min a chi bangteng bangmahlou ahi. Thukhitna. Huai banah thugenpa a pil ziakin mite theihna a sinsak lailai a, ahi, paunak tampi a kizomzomin a ngaihtuah a, a zongkhia a, a koih hi. Thugenpan thu pomtakte mukhe dingin a zong a, diktak a gelhkhiak a omte, thutak thute ngei, mipil thute sutna zum bangin ahi a, hoihtak a khetkip sikkilhnate bang tuh belam chingpa khat thugen lakkhawm piakte ahi. Huan huailou leng, ka tapa, hilhin omin, laibu tampi bawl ahihleh tawp chih ni a om kei hi. Huan ziltamna zaw taksa bahna ahi. Hiai thu leh la tawpna ahi. A vekin zakin a omta, Pathian laudan siam inla, a thupiakte zui in. Hiai lah mihing hih ding pumpi ahi. Pathian in thilhih chiteng, thil selguk chiteng, a hoih hia ahihkeileh a hoihlou toh vaihawmna ah la lut ding ahi.